Ze Ruáingga de asé de dolil diyóre pablik beggún de asé de Alekíno de aigil goi. Hé pablikore añáttu lorai diyó de Alekíne. Híin kiyólla añára lorai de, híyan zodi honikka sabut tuwar dóile, añár loi zogazog gorá foribó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ruáingga de asé de añára duniyait aiccí de kiyólla, Ruáinggar bútore honó ekta prani no zane. Honó ekta Ruáinggaye añára duniyait kiyólla aiccí de, yián honikka no zane. E Ruáingga hoilé héçe bútore añárar zibá Háfez Atolla sáb, amire muhtarom asé, híba dua goillé. Tañíyo no zane. Héndilla hoilé aññí yián gom gorí gollám noó ya, Ruáinggar muúntu. Kiyólla añáráre Allaye, Allah Robbul Alamine, Allaye toiyar goijjé de duniyair mazé kiyólla di feçáiye de, yían zodi se fura Ruáingga no zanir hoilé, héçe bútore añárar zibá amire muhtarom asé, tañíyo goillé. Toi híyanor ekkán sual no aiyér. Toi híba zodi se Allaye añáráre kiyólla di feçáiye de, híyan zodi se híba no zainto bóli, híba aijja Ruáinggalla bóli moidanor mazé jihad goitto kiyólla laimmé? Híyan ekkán sual no aiyér. Sual híyanor zuab di faijjum de hétolla bóli, aññí yián Ruáinggar hañsé pec goijjí de hotá. Kiyólla? Ehón guzori giyé de zobanar mazé 9 Októbor lóti, 9 Októbor hámela óiyoré, eén foolot dóilla óiyoré de asé de, zettór mazé Alekín namor mazé de asé de, hámela óiye de yían fúni faijjí, Alekín tuaibálla bóli foolot dóilla óilam. Foolot dóilla óiyoré Alekínor ze honó uggúa maincé ziyán kucíc goré, híyanor mazé Allaye hámaka héfazot goré, Allaye foóñsai de. Foóñsi faijjílam. Foóñsi fariyóre, alhamdulillah, sukóre gúm no di, feçóre bát no di, ham horos de asé de, fiddiyóre kessú nizor hamolla, duniyair hamoré fiddiyóre kessú de asé de decór Ruáinggar hók adai goríbolla bóli bicí kucícor mazé accílam. Táki baade óde óde Alekínor gujja lotta bái Allaye tañr fúañti bout zagar mazé za giyé, há giyé, lowa giyé, alhamdulillah, zeddúr foijjonto zai faijjí. Toi zaiyóre 9 Októbor lóti abbar de asé de 25 Agost foijjonto fúañti de asé de solafira goijjí, solafira, háfiya goijjí. Za gorón asé, Allaye zeddúr foijjonto gorón asé, eddúr goijjí. Gorí baade, 25 Agost baade duwa sala cúru óiye. Kiyá? Aññí dekíddi Ruáingga óde óde de asé de ettefakor aibar rasta híyan de asé de aste aste bon ói zargói de, aññí nizor sukó dekkí. Kiyá? 9 Októbor baade zedún manúic de asé de tonzimbazi no gorí, firgabazi no goríyoré bicí manúic jaliyat óiti, yari óiti, baade de asé de RSO óiti, Islami Mahaz óiti, te bicíttu bicí antóile e zedún tonzimor hotá hoór, kintu kessú kessú lidar ókkol de asé de naraz táile táikke de, zendilla Awami Lig, Bangladecór Awami Lig zettór mazé decór hórak gorér, kúde ziíne hók adde batel siné híin beggúlun Awami Ligor uldha óigiyoi. Awami Ligor uldha óiyoré, bana Awami Ligor fokkó hondin asé de, ziín Awami Ligor amolor mazé mone zeén hoó engorí soli faijjé, Mone zeén hoó eén hái faijje, zaré mone hoó taré mari faijje, zendilla mone hoó endilla tejarot gorí faijje, zedún duniyair mazé insánor zorurotor jinís asé, tará beggún búk gorí faijje dé, ziíne híin búk gorí faijje, híin Awami Ligor kedhár adde, Awami Ligor MP montiri. Ar pablikor, hítarar, pablik hodin hítarar lade asé dé, uggwá dó nái. Yá yó zedún tonzim hoiyé, hédun tonzimor de asé dé, bos kessú neta keta ziín kedhár ókkol accíl híin, alekinor muhálef táile táigil dé, monto Ruáingga hodin beggún alekinor uzu tuwajjo dil. Alekinor uzu ruju óil. Hé ruju híbare hótom goijjé dé hone? Alekinor gollotor zoriya ódde. Ende héne de asé dé jihad goríyoré jonnotot zaiyum hoilé, yían de asé dé goróhonzoiggo honódin noóibo. Jihad goríyoré Allaye jahannamot dit fare, jihad gorár mazé gollotor dóile. Zodi ce nizor mon zoi goríballa, fúañijja ókkolor mon zoi goríballa, nizor mocora loiyaré, héndilla fúañijja ókkolor mocora loi zodi ce jihad yían soillé dé óile, yían fúañijjalla goijjé dé óibo dé, yían nizolla goijjé dé óibo dé, yían Allalla bóle jihad noóibo. Zodi ce Allalla jihad noódde óile, Allaye kiyamotor maçor mazé híbare dhoóñr hazima banaiyóre, dhoóñr mujirim banaiyóre, beggúnor muúntu ibá duniyair mazé jihad añálla bóli nogoríyoré, híbar fúañijjalla adde, híbar ziín zimmadari accíl híinolla bóli, híbar moncá moto jihad goijjé dé hétolla bóli aijja sóiya duniyair mazé íte eéngorí jihad gorí baade sóiya tuáñra hoóde, híba de asé dé añálla bóli jihad nogoré dé, aijja íbare aññí jahannamor fáisala goillám. Bicí maincór muúntu corom dibou. Zobordos maincór muúntu corom dibou. Zettór mazé 9 Oktoboror age ziyán mocora accíl, é mocora híinor mazé manúic ziín accíl, hé todin foijjonto, 9 Oktobar foijjonto hítarar accíl dé Abu Ammar. Zettór mazé 9 Oktoboror hámala gorí félaiyé, Abu Ammar hoóde íba, ar de asé dé hítarar mocorat accíl dé manúic híinor noó. Hítara zetó zon táibo tógoi, híinor noó. Híine sáaijjo modot goríyoré Abu Ammaroré zodi ce Arkanot foóñsar dóileyó, ar hítarar nái. Abu Ammar zedin hámala gorí félaiyé, hédin de asé dé duniyar uore zedún Ruáingga basi asé, beggúnor Abu Ammar boni giyé goi. Abu Ammarottú hók óiye dé 9 Oktoboror lóti fucá tók, elóm tók, elóm notók, hala ók, rañga ók, tuañgor ók, gorib ók, hone hondhoilla mocora dibálla saádde, yían Abu Ammarottú talac gorá foittó. Zendilla Allar nobir zobanar mazé Allar nobiye saitó bóli, ziín Mokkar goddar ókkol accíl, híinoré cómorton gorí ítarar mocora loiyaré Allar nobi ham gorí nofaittóu né. Allar nobi Allar mocora loi ham goijjé dé hétolla bóli, Mokkar ziín niki fobáccali de asé dé dóni ókkol accíl, Abu Jahil accíl, endilla Abu Jahil Abdullah asé dé hoto dóni ókkol accíl, hoto tejarot ola accíl. Iín loiyaré hálla, iínor mocora loi hálla Allar nobi nosóle. Allar nobi hal mocora loi soillé, ziíne Allar nobiré sóiyi mocora diyé, Allar dinoré kobul goijjé, Allar hokké soillé, nobi de hían mani loiyé, hítarar mocora loiyaré Allar nobi ham goijjé dé, hétolla fura duniyair mazé aijja Allar nobir din de asé dé, fura duniyair góre góre héndilla de asé dé, doroza doroza foóñsi giyé dé kiyólla, Allar nobiré Allaye zendilla din nocor goitté hoiyé, héndilla nocor goijjé de hétolla bóli, Allar nobiye de asé de, Allar nobir hátere fura duniyar kuna kuna, fura duniyar góre góre, fura duniyar góror doroza doroza Allar nobir din foóñsi giyé goi, Allar din foóñsi giyé goi. Honíkiye no foóñse bóli kiyamotor maçor mazé honíkiye yíanor cékayot gorí no faribó, obizuk di no faribó Allar muúntu. Din no foóñse de héndilla honó duniyai, honó zol, honó gór, e duniyair mazé héndilla ekkán honó maincé, honó góre, honódin Allar muúntu obizuk di no faribó. Kiyá? Allar nobir mehénnot sóiyi accíl de hétolla bóli, fura duniyair de asé de góre góre, zole zole Allar din foóñse goi. Yá yó Abu Ammore zettór mazé 9 Októbor mazé hámela goijjé, e hámela ibár zoriya zedún Rohingya duniyair mazé basi asé, beggúnor hañsé de asé de, jihád yíanor mocowara foóñsa foribó. Jihád yíanor mocowara fura Rohingyattú lowa foribó. Jihád yíanor mocowara beggún loi gorá foribó, beggúnor hotá fúna foribó. Zodi se Bárot decór mazé honó jihádi de asé de komandar nái, jihádore buzé de manúic nái, héen hoiyóre zodi se Amir sábe inkar goríyore, héçe bútore, Arkanor bútore ziín asé, híinor mocowara loi ham goijjúm de, héen hoiyóre zodi ham goijjé de, ói ham goijjé de hétolla bóli, ham goijjé de óile, yían Allar muúntu íbattú de hísab diya foribó. Ham goijjé de hétolla bóli, aijja de asé de fura nakam ódde. Eçé hañdile noóibo. Héndilla Abu Ammar zodi se 100 500 Abu Ammar aiyé, toó cánti aní no faribó. Kiyá? Kamiyabi beggúne dekíba. Añára Alekin sabutar beggúne kamiyabi dekí, montor hók hotá honíkiye no hoó. Kamiyabi montor dekí de hásil honíkiye gorí no faribá. Kamiyabi honíkiye búk gorí no faribá. Beggún okamiyabi búk gorá foribó de kiyá? Allar Rosule zendilla goijjé, héndilla noódde hétolla, jihád íba héndilla noódde hétolla. 9 Októbor baade ziín niki uggúa ulama kounsel banaiyóre kessú de asé de ham goijjíl. Ham goijjé de híbar mazé hás gorí añárar Amir sábe kiyór mocowara híyan no fúne de yían sóiyi, bana Abu Hasan Háidaror mocowara loiyaré íba ham goijjé de yían sóiyi. Toi iín de asé de hoó foredde kiyólla, sár mettú aiyédde zobanar mazé óile añáráttu búl no óibolla. Honnó hondilla de yían de kiyamotor maçor mazé bodola maiba. Suke dekíba, ehón to honíkiye dilor bútore honíkiye zontorona diyóre, dilor mazé ki guzor de yían honíkiye to honó sai no fare. Hétolla ze gollottí no giyé goi. 9 Októbor baade Ruáingga hoó de íba zendilla báñgiyóre de asé de beggún Alikin sabutarot accíl. E sabutar inoré hone hótom goijjé de? Óde óde Alikine. Óde óde Alikinor zimmadar ókkole. Alekinor zimmadar ókkole Ruáinggare ettefak óito no de de. Híyan zodi se ziín Alekinor zimmadar ókkol, ziín de asé de Abu Ammar loiyaré, Amir sáb loiyaré hotábattíre hoói fare de manúic ítara zodi se añár hotá iínoré fúnte gom no lagedde óile, hítararé kiyólla Alekinor zimmadar ókkole holla maincór giya Ruáingga ókkolore ettefak óito no de de yían zodi se hítara sábut tuadde óile, incállah añí sórasóri tarár muúntu dahái diyum. Sórasóri. Zodi se añárar Amir sábe zodi se añár híyanor sualor zuab zodi se saádde óile, Amir sábore yó dahái diyum. Añí añár baforé foijjonto añí dahái di. Mana forze hotá añí mani di, maniyum de. Zodi se Allah adde Allah Rosulor ulda zadde óile, yían hók hotá bafor kulot boói hoó foribó. Hók hotá hoó de yían eto boro jinis. Hók hotá hoó de yíanor zoriya Duniyai cánti táke, misá hotá hoó de yíanor zoriya duniyai fana ói zagói. Ze koumor bútore misá hotá sole, koum íba dóngco ói zagói. Te hétolla zodi ze aññí hotá iín hoóidde hotá iín bicí maincóttu gom no laibo. Gom no laileyó Montor sár mettú aiyédde, muúntu añára zodi ze fúrai zaigói, añárar jenerecon ziín aiyór, aibá, itará de asé de endilla ham de asé de no goríba. Koumoré keéngorí ettefak gorí fare de, yiánor rasta tuaibá, yiánor rasta hoçé faibá de, Kuranor mazé. Yiánor rasta hoçé faibá de, nobir etaator mazé. Ar alekine hálla ettefak báñgi félaiye en hoódde óile, honó maincóttu yíanoré dukká lagdé óile añár muúntu aiyó, kiyólla báñgi giyé zodi yían añáttu borabor beggúlon añáttu kiyal asé. Kiyólla báñgi de, ettefak kiyólla ibá nakam ói giyé de, dol amoto eto dol de asé de boniyóre, nuaccíl de dol hín amoto de asé de, cúru óiyoré, ARSAr uore de asé de, tabbegiri bari giyé. Ze hammán Arkanor bútore foila cúrur mazé gorí aiccíl, híyanor mazé aññí bicí kúci óilam, Montor kúcir mazé forok aiccíl. Kiyólla añára mocuwara dibar de asé de, ufuzukto nuaccílam de, étolla bóli mocuwara no di kiyá, ustador muúntu mati no farir. E hátkana mati bóli de, matibálla saiyí bóli to, ekkuare, Abu Ammar sabutar ói foijjé. Aññí ar Abu Ammar zimmadar zedún asé, hedún óile aññí sabutar no gorí hoiyí de, aññí zedún Sautiya, zedún aññí de asé de Ruáingar muúntu aññí hotá pec gorír, héçe aññí Abu Ammar sabutar de. Aññí Abu Ammar zimmadar zedún asé, decór baáre, honó uggúar dó aññí sabutar no gorí. Kiyá? Ze hammán goijjíl híyanor mazé, ham híyan Arkanor mazé borabor cúru gorá foittó, ham híyanor mazé ekkán gorí bec kom óil. Bec kom óileyo mocuwarar sáte bec kom híyanoré hótom goríyoré notun bábe mocuwara diya foittó. Ham híyan zari raká foittó. Ziyán tabber ham goijjíl, híyan zari raká foittó. Híyan zari zettór mazé maincóttu dilor mazé ferecani aiyédde, lain zibár mazé gorí accíl, íbar mazé zettór mazé ferecani ór, híbar mazé asólor mazé Arkanor Ruáinga to añára misá, añára misá háñsa banaiyóre gom maincór dó zettór mazé híyanor mazé tabber mazé giya goríl, te añáráttu ki gorá foittó de? Añára nizor suke saiyóre, honnúa suk hoóikka der, honnúa hoóikka soler, hone ki gorér, pablikóre hone ki gorér, hone hon rasta bái añçer, yían sai saiyóre, añáráttu Arkan hoito cúñço zaga noó to, Arkanor bútore bicí dhoóñr dhoóñr de asé de, kíla zaga ókkol asé. Zaga híinoré gíriyoré, manúic híin loizai loizai óile zodi se thalai rakíto, manúic híinoré hána diyóre zodi se héçe rakíto, aijja de asé de ziín Mog bagir fúañti cúzuk loiye Mog bagiye zaga dohól gorí farer, Allar kosom, ek fúça dó no faittó. Ehón añárar zibá ARSA asé, Háfez Atulla sáb asé, tañí zobinot lami no farer dé né. Aró yá kessú kessú háwa fúniddi, hoóde baáror mocora, hoóde añára baáror mocora loi añára ham gorí no faijjúm. Baáror mocora loi ham gorí no faijjúm, ala hoiyé dé óine no, añárar amir sábe hoiyé dé no, aññí hoói no fari, montor aññí háwa fair. Kessú kessú maincóttu háwa faiddi, hoóde ítara hoóde baáror mocora no loibó buli híyar ottór mazé inkar gorí félaiye. Te bútoror mocora, tuáñra bútoror mocora loiyóre tuáñra gorí farodde óile, ar baáror maincór sáaijjo no lager to. Baáror maincór sáaijjo no lager to. Allar nobiye to bana honó, Allar nobir fúañti ziín uçók boçók goittó ítarar mocora loiyóre ham no goré to. Etto fetto beggúnor mocora loiyóre Allar nobiye ham goijjé dé. Te añára Ruáingga ókkole mocora lode hondinottu honne ziín fucá hori asé, giyan buddí tók no tók. Íbar mocora zikká ók goi. Íba to sáaijjo modot gorí fare. Ziín Allar nobir sáñti ókkol jonnotor rukun fail. Ashraful Mubashirin, hítara de asé de, Allar nobire de asé de, jihadot zaibálla thiañ foicá diyóre de asé de, saájjo modot goríyore ítara jonnotor rukun bonnil de no. Hítara jonnotor rukun bonnil de amol goríyore. Jihad gorón bahaduri no, jihad hálal motafon bahaduri. Jihad goríyore, jihador notijat foóñsi faron yián bahaduri. Jihad goríyore ze koumore dóngco gorí féler, koum íbare cántir rastar mazé aní faron bahaduri. Zodi ze hók gorí soliyóre, hók gorí zodi ze hókkor uore jihad goríyore zodi ze aní no faródde óile, yián Allar ektiyar, Allar hañsé yiánor sáma asé. Yá to beggún oboido ói zargói. Jihad, alekinor jihad oboido ói zargói. Boido hono mikkáttú no. Lafór tinare de asé de gunári beci ói zargói. Yá cúkkor tinare zulúm beci ói zargói. Kiyá? Tabbe rakí di félai de tolla. Tabbe rakí di de tolla. Aijja Arkanor mazé de tabbe no tákito buli, Mog bagiye zibá cúzuk gorér, cúzuk íba gorí no faittó. Mog bagiye zibá niki zaga dohól gorér, íba dohól gorí no faittó. Aññí hoiddé hotá iín hóraf laileyó tuáñra báfi so, gom laileyó báfi so, sókunor saáte báfi so. Yá ze hálot tinor Mondu, Mondu doina adde Mondu, ze hálot tinor. Mazé mazé uggúa duwá Mog bagi mari faillé íba kamiyabi no. Eçé fura zedún larái solér beggún cánti ói zaibói né? Arkanor larái íba cánti no óibo, Israilor larái íba cánti no óibo. Kiyólla Israilor larái cánti no óibo de kiyólla? Israil hoóde íbare fura musolman beggún milaiyóre mailleyó Israilore forazito gorí no faribó. Yián Allar ektiyar de tolla. Titiyo biccozuddó baade zetodin Allaye Allar torfóttu zimmadar banaiyóre musolmanolla no di fara, etodin Israilore forazito gorí no faribó. Yián Allar uore ektiyar de tolla. Fura musolman beggún mori giya ettefak óiyore zodi se Israilore mukabela gore, híya baade yó Israilor larái bondo gorí no faribó. Folostin ar azadi gorí no faribó. Kiyólla? Allah yiánor mazé Moritani en hoiyóre Kuran ayat asé. Moritani de asé de, Boni Israil hoóde íbare aññí Moritani de asé zaga yiánot loi zaiyum. Híya baade ítara zodi se abaró zodi se zulúm wagaira cúru gorédde óile, añár dórmore de asé de dóngco gorédde óile, baade ítarare endilla fura furaiyum de, duniyaittú Israil hoóde íba uggúa no táke gorí furaiyum. Te híin añárar jihador zoriya furai no furaibó. Íbare furaibálla Allar torfóttu zimma di fara foribó. Arkanor yián no furaibó de kiyólla hoór né? Arkanor cánti, Arkanor de asé de jihad furai no faribó de kiyólla hoór né? Ruáingga tabbe, Ruáingga ettefak ói no fare de tolla. Ruáingga dolbazi goré, Ruáingga zimmadarbazi goré, Ruáingga netabazi goré, Ruáingga de asé de mocora de asé de bana, ziíne saájjo modot gorí fare, ítarattú mocora lode. Har bútore Allaye cánti raikké, har hotár zoriya Allaye kamiyabi foóñsai de de, yián insane hoi no fare. Añára Ruáinggaye hoi fare. Añára Ruáinggaye bana honnán hoi fare de, ze óuk goi. Añára Ruáinggaye ze bec gorí saájjo modot gorí fare, hítar zoriya Arkan azad óibo, ze Abu Ammolla hotá hoi fare, hítar zimmadarir zoriya de asé de Arkan azad óibo, ze thiañ foicá bec di fare, ze tejarot ekká dhoóñja mikká gorí fare, hítar zoriya Arkan azad óibo, añára Ruáinggaye yián buzí. Montar Allaye hoiyé de ki, hoóde har bútore hondilla giyan buddí di di, híyan de asé de honó insane hoi no fare, cerof de asé de aññí hoi fari di. Montar añára Ruáinggaye hoi fari. Kiyólla? Endilla Musa aláihis salamor zobanar mazé kúde de asé de Musa aláihis salame, Musa aláihis salamore fusár goijjíl de. Yá Musa hoóde aññí duniyair mazé hoóde, bicí hoóde, elómdar haré banaiyé? Duniyar mazé hóde aññí bicí elóm haré diyí? Hóde bicí elóm hone zane? Ar Allar piyara honnúa? Hé montor Musa aláihis salamottú hoó foittó de ki? Ya Allah, tuñí zano, héen hoó foittó. Musa aláihis salame ki hoiyé? Hóde Allah, hóde añáre bicí giyan buddí ola banaiyó tuñí. Añáre nobuwot diyó, kiyá baade añáre elómo diyó, giyan buddí ola banaiyó añáre. Te héen tóile hóde, ya Musa hóde, tui hóde ekká sóbor gor. Toi Musa aláihis salamottún aró Allah ola manúic asé de yián, zaniya manúic asé de yián, Musa aláihis salamottú cíkka luwa foijjé. Hízir aláihis salamottú. Hízirottú. Hízir aláihis salam íba Allar nobi niyó hoi no fari, montor Hízir aláihis salam hoó. Hízir aláihis salam loi aré keén keén gorí dola óibo de yián Allaye dahái diyé, zaiyóre ódde dola ói faijjé. Te hétolla añára zar zar bate te Musa aláihis salam kolaile óibo né? Musa aláihis salamottún aró de asé de giyani ola manúic, Allaré siné de manúic, elómdar manúic, Musa aláihis salamottú cíkka goittó, cíkka loitó za foijjé ar zonor hañsé. Te hétolla añárar Ruáinggaye zane, hát zoriya de asé de Arkan azad óibo, hát zoriya de asé de Arkanor mazé cánti aibó, añára Ruáinggaye zane. Honnín, ziín ziín sakkoijja asé, ze ekká bec gorí dam gorí fare, ze ekká tejarot dhoóñr gorí gorí fare, e hítar hát zoriya Arkan cánti óibo de yián añára Ruáinggaye zane de hétolla buli aijja bifot inot diya. Aijja bifot in ódde kiyólla hoór né, Abu Ammaror uore bifot in aiccé de kiyólla hoór né, e añára Ruáinggaye, e hát zoriya de asé de Arkan azad óibo de, hín zani de hétolla buliya. Beci dhoóñr dhoóñr alemor zoriya de asé de. Ó, de íba beci dhoóñr alem. Íba Ingiraziyo zane, Arobiyo zane, Urduyo zane. Hóde hoó báca zane, hoó báca hóde, hoó dhoilla báca hóde íba zane. Tuñí íba loi fúañti óiyo de né? Montor har bútore Allaye de asé de, hondilla de asé de, amol raikké de, hone hondilla giyan buddí dibo de, hattú hondilla cáhos asé de. Yián Allaye zane, hétolla de asé de hár zon loi mocora gorá fore. Yián añára hár zon loi mocora no goríyore, Ruáingar ettefak báñgi diba lagi, Ruáinga Ruáinga ducmona ducmoni cúru ói giyói, Ruáingar ekota lam ibá hótom goróni nái. Kiyá? Ze Ruáinga de asé de dolil diyóre pablik beggún de asé de Alekinot aigil goi. Hé pablikore amottu lorai diyó de Alekine. Hín kiyólla añára lorai de, híyan zodi honikka sabut tuwar óile, añár loi zogazog ówa foribó. Aññí dahái diyum. Ruáingare Ruáingaye ducmon banai diyé de añára Alekine. Bana RSO re hóraf hoilé óibo né? RSO íba no accíl de, kintu ítara amottu boni faijjé kiyá? Alekinor de asé de, furugaram fél giyé de hétolla, hórita fél giyé de hétolla, giyan buddí fél giyé de hétolla, amol fél giyé de hétolla. RSO amottu boni faijjé de. Ruáingare kotol am goríbolla RSO abbar boni faijjé de. Antóle 2017-r agottú Arkanor mazé tabbe fúrai giyél goi. E híbare amottu de asé de, tabbe bonibálla rasta goijjé de hontú, óto de Alekinor torfóttu. Tuáñrare bisar goitté dibar aiyé de niki? Tuáñra héçe bisar kiyólla goror? Híyanore ki hoó foitto de? Tuáñra gorór de híyan no goijjó, tabbere loi zaiyóre honó zagar mazé tuáñra aman rakó. Arkanor mazé zedún niki fara asé, beggúnottú tuáñra honnúa hoóikka soler de, tuáñra de asé de fara fara manúic banai do. Banai diyóre tuáñra manúic ín loi zaiyóre tuáñra aman rakó. Ítarare fala foillé añára faliyum. Mocora híkka diya foittó zagar mazé, tuáñrare hoóde bisar goitté di beçai di niki añára? Toi ibá uggúa de banaiya jomaat dóri giyói. Boinna jomaat no, banaiya jomaat dóri giyói. Girós, girós ola jomaat dóri giyói. Girós boinna jomaat dóri giyói. Te hétolla girós boinna jomaat de hétolla buli Arkanor mazé aijja e hálot óiye de. Te hotá beci hobolla, وآخر دعوانا الحمد لله.